Dat neit Joer steet virun der Dier an hei e klengen Ausbléck op déi Saachen, déi sech 2026 zu Lëtzebuerg veränneren. Den Index, De Statec rechent domat, datt déi nächst Indextranche am drëtten Trimester 2026 ufält. Domat gëtt d'Präisdeierecht ausgeglach, d'Paien a Pensiounen ginn dann ëm 2,5 Prozent erop. D'Elektrescht, De Staat iwwerhëlt d'Netzkäschten, also ginn d'Präisser vum Stroum erof. Defense, Mëtt Januar kommen déi éischt Defense Bonds eraus, dat sinn Staatsobligatiounen, iwwer déi d'Lëtzebuerger Verdeedegungsprojete finanzéiert ginn. Mobilitéit, Opgepasst op der A3, do ginn nämlech d'Radaren schaarf gestallt, déi kontrolléieren, ob déi drëtt Spuer och sécher fir Covoituragë benotzt gëtt. Um Kierchbierg wäert iwwerdeems den Ausbau vum Tram weiderlafen. D'Rentereform, Fir datt eng Karriär komplett ass, klammen d'Cotisatiounen ëm 1,5 Prozent, dat awer opgedeelt op Employé, Patron a Staat. Vum éischte Juli un zielen net méi just 40 Joer, fir kënnen an d'Pensioun ze goen. Wann een Enn 2026 an d'Pensioun geet, wäert een och ee Mount méi laang schaffe mussen. Fir 2030 sinn et well 8 Méint méi. D'Educatioun, Fir d'Rentrée 2026, 27 gëtt d'Schoul obligatoresch bis 18 Joer an d'Elteren kréien de Choix, ob hiert Kand op Däitsch oder Franséisch liesen a schreiwe léiert. Um Enn och nach eng gutt Nouvelle fir ons Ëmwelt, Weider Plastiksgéigestänn, déi just eemol benotzt kënne ginn, gi verbueden. Fir manner Plastiksdrecks ze produzéieren.